Llanrwst, y tref farchnad hanesyddol yn canol Dyffryn Conwy. Fel da chi'n gwybod, mae'r dref yn croesawu'r Eisteddfod Genedlaethol eleni, rydyn ni'n hynod o gyffrous. Fel mae'r geiriau enwog anweledig yn ei ddweud, Mae'n wythnos gyfaeddod o Eisteddfod yn yr Eisteddfod. Be am ni fynd am dro rownd y dre? Wel, dowch ta! Mae'r bont yn rhan bwysig o Llanrwst. Mae hyd yn oed ar un logo ysgol ni. Cafodd ei adeiladu'n 1636. Mae gen y bont llawer o storïau gwahanol. Ac oherwydd hynna, mae'r bont efo llawer o enwau gwahanol fel Pont y Perl, Pont y Bara Saeth a Pont Rhegi. Yn 1989, dyma'r ardal cafodd yr Eisteddfod i gynnal. Ar ôl y holl flynyddoedd, mae cerrig o'r orsaf dal i weld yma. Dewch i ni cael gweld nhw. Mae'r farchnad yn dod i Llanrwst. Rydych chi'n gallu cael pysgod, llysiau, blodau a mwy. Ond nid fama ydy'r unig lle i cael cynnyrch leol. Is-bar Llanrwst yn arbennig am gefnogi cynnyrch lleol. Os ydych chi awydd, pryd bach o fwyd, te neu coffi, does na'm lle well na amser dda. Diolch am wylio i'n fideo, na ni weld chi Eisteddfod. Hei, well i ni mynd nôl i gwersi.